Pinanamta samit ni ayan awanin dilitay pasigaragraksa tinagkagibita kariken sa patang pinanamta nagduyos warin na Kupay daydiin sawang mo asi syaklae daydi ipagpateg mo inyusok mo pa'y singsing dito'y ramay ko akas tandaan ayak mo anak putno awan karut pakatuprak nasudi nga aya uray ni dawet dinantuk pulos mapunas tilubong man agmuto nisinggalot lumas pangtot kasman idit sumingising kenruman yakto ngarot tita ipalubos suli manggundas ayat anang lipnos paten taking anos intamang ibugtong ang biyang tantut na urnos kupay daydiin sawang mo hasi syaklae daydi ipatpateg mo inyusok mo pa'y singsing dito'y ramay ko akas tanda ayak mo anak puno awan ngarut pakaduprak nasudi nga aya uray ni dawel dinuntung pulos mapunas tilubong mat ang buto nisinggalot lumas pangton kasman idit sumingising kenruman yanto ngarot tita ipalubos sulisok manggutas ayat anang lipnos paten taking anos intamat ibog mo ang biyag tatut na urnos paten taking anos intamat ibog mo ang biyag tantut na urnos
makaid na linaon ka daytoy isip panagadal ko ay jak payen maiyuno agtatapaw ak kanayon panunot ko awalan nagkaway mangiturong daytoy puso gutok na ang kakamakam ubiyag ko. Pagkabinti